Yang kedua, qal wa ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa izzah. Qal tidaklah seorang itu dengan memberi maaf melainkan dia akan diangkat darjat dan kemuliaannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun orang menganggap dia lemah, walaupun orang menganggap dia penakut, walaupun orang menganggap apa dia punya anggapan, yang penting kata Nabi, tidaklah bertambah orang dengan memberi maaf kecuali izzah, yakni kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Cukup menjadi gambaran kepada kita di dalam Al-Quranul Karim ketika diceritakan oleh Allah tentang sifat maaf itu dengan beberapa kaifiyah, ya. Katanya waktu itu adik-beradik Nabi Yakub, adik-beradik Nabi Yusuf datang yang akhirnya jumpa dengan Nabi Yusuf. Setelah tahu kalau yang duduk di atas singgasana itu adalah saudaranya yang dizalimi, yang dipukuli, yang dipisahkan daripada orang tuanya, daripada ayahnya, daripada ibunya, sampai ayahnya sakit menderita, macam-macam kesalahan yang kalau kita timbang, ini kesalahan yang berbuat ini karena dihukum seberat-berat hukuman. Memisahkan anak daripada ayahnya, daripada ibunya. Anak masih di usia yang cukup kecil, terpisah daripada orang tuanya, terpisah daripada suasana kampung halamannya, terpisah daripada kenikmatan kanak-kanak yang menikmati di masa itu untuk dimanjakan di tengah-tengah keluarganya, dijadikan hamba sahaya, diletakkan dalam perigi sekian hari, tak terjamin hidup atau mati dalam perigi itu macam mana, dijual sana, menjadi hamba sahaya, hidupnya dalam keadaan dipandang yakni rendah karena sebagai hamba, layan kepada orang, dibeli dengan bithamanin bakhsin, dengan harga yang murah. Ini betapa penderitaan yang luar biasa dilalui oleh Nabi Yusuf. Belum lagi masuk penjara, sekian tahun berada di penjara, tak ada dosa dan kesalahan yang dilakukan olehnya. Kalau kita lihat penderitaan yang menumpuk pada Nabi Yusuf itu, puncanya daripada adik-beradiknya. Dia tak menjadi hamba sahaya kecuali adik-beradiknya menjadi penyebab, tak masuk dalam perigi sekian hari kecuali saudaranya menjadi penyebab. Penderitaan semua bermula puncanya adalah daripada adik-beradik Nabi Yusuf alaihissalam. Tapi apa di saat Nabi Yusuf berkuasa, boleh panggil dia punya tentera, tangkap dia, masukkan dalam penjara, jangan sampai tengok matahari, boleh saja dia berbuat macam tu. Katanya la tathriba alaikumul yawm yaghfirullahu lakum. La tathriba alaikum. Tathrib dalam bahasa Arab itu ta'yib atau ta'yir atau ifsad. La tathriba, tiada bagi kamu wahai saudara-saudaraku aib. Yang dia pisahkan daripada orang tuanya, yang diletakkan dalam perigi sekian hari, yang dijual sebagai hamba sahaya, yang dipenjarakan sekian lama. Bukankah itu kesalahan semua kan? Yang penyebabnya itu daripada saudara-saudaranya. Kata Nabi Yusuf, la tathriba alaikum, engkau tak buat benda salah, tak ada sama sekali silap pada engkau wahai saudara-saudaraku. Apa maksudnya? Yang perbuatan yang semua itu apa dilakukan? Tipu bapaknya apa semua itu? Ini punca daripada orang memberi maaf zahir dan batin. Bukan hanya dimaafkan tapi dilupakan kesalahannya. Oleh sebab itu dalam Quran ketika Allah itu memberitahukan untuk memberi maaf, itu ada 3 peringkat. Ada perintah beri maaf, ada perintah beri maaf dan lupakan salah, ada perintah beri maaf, lupakan kesalahan, doakan orang yang bersalah. So ada 3. Masing-masing pilih mau berada di mana. Tentunya pada setiap peringkat ada balasannya. Dia pilih yang mana, dia dapat balasan itu. Oleh sebab itu dalam Al-Quran perintahkan wa'fu wasfahu, maafkan dan juga isfahu. Apa itu isfahu katanya? Ahli tafsir mengatakan maafkan itu tarkul muakhadah, meninggalkan hukuman kepada orang bersalah. Okey, anak tak hukum entah, anak tak tuntut entah. Itu maaf, tapi dalam mungkin geram.
dalam mungkin jangan tunjuk muka depan aku. 7 turunan aku tak tengok kepada engkau kan. 7 turunan pun kadang-kadang orang geram kan, turunan pun bawa kena sekali, walaupun turunan tak buat apa, dia pun belum tahu punya 7 turunan atau tidak. Tapi kan bahasa emosi itu kan. Kalau katanya la wasfu wasfahu, maafkan dan lupakan. Maaf itu hak kepada orang yang bersalah. As-safhu, hak kepada orang yang disalahi untuk tidak menyimpan penyakit yang namanya benci dendam tersimpan di dalam hati walaupun sudah dimaafkan orang itu. Jadi dalam hal ini maaf zahir batin ini, dalam kita punya istilah ini ada makna yang begitu dalam. Nah, ini bukan sembarang. Tadi apa itu, lupakan sengketa lama kan lagunya itu. Lupakan sengketa itu kan wasfahu di situ. Wa'fu wasfahu. Tapi jangan lagu saja, karena mesti praktikalnya ada. Maaf dan lupakan kesalahan orang lain. Walihada tidaklah orang itu bertambah dengan memaafkan kecuali mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ambil daripada suasana hari raya ini untuk lupakan sengketa lama, maafkan kepada orang yang bersalah, buat lembaran baru dalam kehidupan ini. Gal katanya di dalam Al-Qur'an ketika orang itu disuruh menjadi orang yang pemaaf, bukan kun afuwan, jadilah kamu pemaaf. Katanya khudhil afwa, katanya ambillah sifat maaf itu. Yani kalau orang mengambil itu kan sesuatu boleh diambil barang ke, dan itu bergantung. Kalau barang itu boleh diambil dengan tangan ya kita pakai tangan. Kalau barang itu tak boleh diambil kecuali dengan kren ya kita ambil dengan kren. Tapi ada benda yang diambil. Tapi maaf mau diambil macam mana? Khudhil afwa, gal ambillah maaf itu. Maksudnya apa? Berat orang itu nak jadi pemaaf, tapi jadilah kamu pemaaf walaupun menggunakan apa saja untuk kamu ambil itu sifat maaf walaupun cabarannya besar. Khudhil afwa, jangan ambil yang lain. Kalau kamu ambil yang lain, dendam ke, marah ke, 7 turunan tadi itu ke, khalas, al khasara alaik, kerugian kepada orang itu sendiri.